Ia Iesu le Alii, o Ia ou te malosi ai e lelei. Le Alii, e lelei, e lelei, le Alii. O lona sataro ma lona tiga e mau ai le ola tumau. O te piʻi mau pea ia Iesu le Alii, o ia ou te malosi ai e lelei, e lelei, le Alii, le Alii, e lelei, e lelei, le Alii, e lelei, e lelei, le Alii. It is well with my soul. Oh, my soul. Manaia, manaia le lagi, e le toe faanoanoa pe tiga. Manaia, manaia le lagi, e le toe ai au ni fatofa. Faalogo i le aai manaia, o le Atua na ia faia ma pulea. Fai mai ona pae mananaia, ona le savalia e pei o ni auro. Manaia, manaia le lagi, e le toe faanoanoa pe tiga. Manaia, manaia le lagi, e to cry. Manaya, manaya, lelangi, ele toe whaanoanoa pe tinga. Manaya, manaya, lelangi, ele toe au ni whaatofa. Whaalogo i le aai manaia o le Atua na ia whaia mapulea. Whai mai ona pae mananaia ona le savalia e pei o ni auro. Manaya, manaya, lelangi, ele toe whaanoanoa pe tinga. Manaya, manaya, lelangi, ele toe au ni whaatofa. How sweet, how sweet is the heavens. Leave all of your cares behind. How sweet, how sweet is the heavens. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Ele toe au ni whaatofa. Manatu o lea ua mautū mai le sa o le afioga ia Togia Sepuloni Falepau, ia o le susuga i le Aoao Fesoasoani ia i le Maota Tapuai. A o le i amataina o le tatou sauniga, e muamua ona ou faatalofa atu ma faafeiloai atu i le faletua ia Sa Togia Sepuloni Falepau, faapea foi le nofo a alo i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ou te faatalofa foi ma ofo alofa atu i lau susuga i le Toeaina Kolia Fiu Kolia, o le tama faaleagaga o le susuga i le Alii Aoao Fesoasoani. Tainane foi o nisi o le aufaigaluega a le Atua ua mafai ona tatou auai faatasi i lenei sauniga faaleaiga o lo tatou tama, o lo tatou uso, po o le susuga i le Alii Aoao, vaeane le tuua o le Malo. Ou te faatalofa atu foi i uso ma tuafafine o Togia Sepuloni Falepau, aemaise foi o paia maualuga o aiga na lua, aiga o le Susuga i le Aoao faapea foi le faletua ia Sa. O outou paia, o sa ma faiga, O le a nuunuu atu faatini o tausala, o paia avea e le popo i le leo o le auauna faatauvaa. Le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, faapea foi susuga i aoao iu mai Malua ma outou faletua. Faatalofa atu foi nai o tatou aiga i so o se tafa o le lalolagi o maua mai ai lenei sauniga. Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aua le atuatuvale outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai i le maota o lou Tama, a na leai, o ua ou fai atu ia te outou, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Se i o tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau, ma Iesu Keriso o le Alii o le toe tu manumalo. A o matou i ai i lenei afiafi, sauniga faaleaiga o lau auauna, le Susuga i le Aoao Fesoasoani, a ua matou moomia lava le Agaga Paia o lau Afio le Alii e. Le Agaga e maua ai le mafanafana ma le toafilemu o matou loto. E maua ai le lototele i le tinā ia Sa ma le nofo a alo, aemaise foi o le aiga atoa o uo ma aumea mamae. Matou tatalo le Alii e, o lou Agaga Paia e aiaina ma papatisoina o matou loto, e aumai ai le faamoemoe ia te i matou, a o matou i ai i tuaso e le faigofie. Matou valaau le Alii e, e tonu lava ma lelei ma atoatoa mea uma matou te faia, ina ua aualiitia lenei sauniga e le Agaga Paia o lau Afio lo matou Tama. O le tatalo lea ma le olega, e ala lava i lou Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou pepese faatasi i le pese 77, e 77 le pese o le a tatou pepese ai. Amen. o a tatou molimau, ia ou te manatu o le a tuuina atu pea i le Susuga ia Samata, ia, na te faafoeina mai le faasologa o tatou molimau ma le agaga faaaloalo tele lava, valaau atu ai le Susuga ia Samata, ia, ina ia faailoa mai, ia, ona faagasolosolo ai lea o a tatou molimau i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo tele lava. Faafetai i le Alii ua mafai ona tatou aulia mai lenei aso, faataunuuina le faamoemoe o le Susuga i le Aoao ia Togia. Faafetai foi mo le avanoa ua maua, mafai ai ona avatu sau molimau puupuu lava mo le aso Togia. Faatalofa atu ia latou uma o mafai ona molimauina le aso faamoemoeina o le Susuga i le Aoao ia Togia. Faatalofa atu foi i aiga uma lava o Togia. Faasili se faatalofa atu ia Sa ma siana fanau. Malo le loto te onosai, malo le loto tetele. Faafetai ia Togia mo mea lelei uma sa na faia i totonu o le aiga a o soifua i inei i Samoa ma i ina i Ausetalia, Niu Sila, a o pe a ma asiasi atu ma le toeaina. Amuia Togia ia, ua mapu atu o ia i mea faigata o lenei olaga. Togia Tafimala lau malaga, ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Sa ma le fanau, faamoemoe i le Alii, ia loto tetele. Alofa mai le Atua, ia maluteleina le aso faamoemoeina o le Susuga i le Aoao ia Togia. Se molimau puupuu lena e avatu nei i le loomatua i Samoa, ia maluteleina le faamoemoe o Togia. Ia alofa atu matou uma lava i inei i Samoa, ia oe Sa ma le fanau, tofa soifua. Mua! Faafetai i le avanoa ua tuuina mai. Ia faamanuina le Atua o le Tama o lo tatou Alii ia Iesu Keriso, o le Tama e ona le alofa mutimutivale, o le Atua foi e ana le faamafanafanaga uma. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, e faatalofa atu ai lau Susuga i le Taitai o Sauniga, lau Susuga Maaola Roma, Susuga i Toeaina, paia le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, aiga galua, uo ma e masani, o lo o mafai ona faatasi mai i luga o upega tafailagi, a o auala faaonaponei e molimauina le sauniga faleaiga o le Susuga i le Aoao Fesoasoani po o le Tama ia Togia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau. E faafeiloai atu foi i lau Susuga Faletua Aoao Fesoasoani Leitualasa ma le fanau, faapea foi le uso Susuga i le Aoao Fesoasoani o tatou mafuta ma i tatou uma ua mafai ona molimauina lenei aso. Talofa, talofa lava. Manatu o le tele o outou ua silafia le ala o lou tulai atu, ae ne i tuufesilisili nisi, o au o Mara Semaia, pei ona silasila ane i le polokalame. Avea ai lou leo e fai ma sui o si ou toalua, le susuga i le faifeau ia Fiti Semaia ma si a ma fanau e faia ai lenei molimau. Aua o aso ma taimi faapenei e molimau ai ma manatua ai le sao taua o se ua faamanavaina ana galuega i le ola nei. Manatu e le tau molimauina le soifua aoga o le Susuga i le Aoao Fesoasoani aemaise i totonu o matou mafutaga. Ae ao pea ina ou faaleoina le agaga o le faafetai tele i le Atua ona o le sao taua o Togia i lou nei faatauvaa ma si o matou aiga. Aua e silafia e le Atua mea uma, le alofa ma le agalelei o lenei tama i lou taunuu ai i Niu Sila e oo mai lava i Ausetalia nei, aemaise le agalelei ia i maua ma le fanau. O fautuaga ma le faamalosiau i le galuega a le Atua o feagai ai. O taimi uma e maua ai avanoa ma asiasi i le latou fale, e muamua lava valaau Togia i tamaiti, se ipu ti, se meaai. A i ai taimi e alu ma talanoaga ma Sa, ae le iloa lava le tulai o Togia ua alu, ae foi mai o la e sa alu e faatau mai so matou meaai. O ona uiga tau fiafia, talimalo lelei ia e le mafai ona faagaloina. Togia, ia manuia tele lava lau malaga. O a foi ni faaletonu ia faamagaloina au e le Atua. Lau susuga i le faletua, le Toasa ma le fanau ma le tatou aiga atoa, ia faamafanafanaina pea i tatou e le Atua. Faapei ona faamanatu mai Afioga Paia a le Atua, aua afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Pe afai tatou te oti, e oti mo le Alii. O lenei, pe ola pe oti i tatou, o tagata lava o le Alii i tatou. Amuia e ua oti, o e ua oti o i le Alii, e amata i nei ona po. O lea lava ua fetalai mai ai le Agaga, ina ia latou malōlō i a latou galuega tigā, auā foi o a latou galuega e mulimuli ia te i latou. Ia ua tuua e Togia le tatou mafutaga i le ola nei, a ua malōlō atu mai ana galuega i aao alofa o lo tatou Alii. Aua laia tatou te faanoanoa, ae tatou lototetele o lo o faatasi le Alii ma tatou, ia ua faapena ona mapu atu Togia i ona aao agalelei. Faamanuia mai le Atua i faamoemoega o totoe, aemaise o sauniga o le Susuga i le Aao Fesoasoani, ia faafetai tele ma ia manuia ona o Iesu. Amene. Ai ou te le i tautala i se molimau, muamua lava ona ou faatalofa atu i le Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Faafeagaiga ma Ola. Faatalofa atu foi i le Suafa Manumalo, paia o lenei aso ua mafai ona tatou mafuta ai. Faatalofa atu foi i le Susuga i le Toeaina ia Kolia, faapea le paia i le Ekalesia i ona tulaga faatupu. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Manatu ua tele magoaai molimau ua outou faafofoga ma faalogologo i ai. Ua oo mai ai i lou mafaufau, faapea, na ou le iloa po o le a se mea o le a ou molimau, lea ua outou molimau uma i mea uma sa fai e Togia. Ona ou aoaoina mai lea o a outou molimau, fatu ai sa'u molimau, faapea lona faaupuga, O le ola tautua faamaoni ma le alofa. Ola tautua faamaoni ma le alofa. Ona ou faaupuina ai loa lea faapea, Fusi ia ola i ou foliga, a puki, apo ma faafailele, tautoga ma vaega tuuoti, a o le ola mausali, faamaoni ma le alofa. Ua fai lena ma falasee o le mafutaga a Togia po o Tanuvasa Manaia po o le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Sipologi Falepau Afoa. Ma le Atua Soifua. Fusi ia ola i ou foliga. A oo loa ina valaau le Atua i le tagata, pe alu mamao i se mea e le mafai ona tatou toe vaai i ai, o le taimi tonu lava lena e toe tutupu mai ai mea uma sa e vaai ma e tilotilo i ai. O ana mea uma sa fai, pei o se aumiti e te miti i ai i le po ma le ao. Faapena uma la, fusi ia ola i ou foliga, o lou pale lena e te laei ai. Apo, apuki ma faafailele. Malamalama lelei lava tatou i le upu lea faafailele. Apo, apuki, e te tago e apo mai ma apukipuki i ou lima, na faafailele laia ina ia tupu ma ola. Tupu ma ola i lou loto, lou mafaufau i aso uma e te soifua ma e ola ai. O le pale lena e te pale ai i lou ao, ma, le, ma lou titi lena e te laei ai i, i le soifuaga nei ma le olaga nei, ma ia e faaauau mea lelei sa fai e le susuga i le aoao. A o le taimi ia na faauuina ai sa ma le afioga i ma le susuga i le aoao i le la tofi aoao fesoasoani, taimi lea sa fai ai le la tautoga i le Atua ma le la mavaega, o le la mavaega i le Atua, le Atua e tuuoti le galuega. A lea ua valaau le Atua, a o lea lava e galue. O lona falasee lena i le la mafutaga ma lona matai i le lagi, lea ua mafua ai ona tatou mafuta i lenei aso ma molimauina lona soifua tautua, lona soifua auauna e ala i le finagalo o le Atua i lona valaauina i lona tofi fesoasoani. Ona faaiu ai lea faapea o lau molimau, fai mai e ilo vea, aua o lo o taoto i vaipapa le ulumoega o lo o i ai le tifa na saili i le alititai e li'oli'osa'i e fitafita manumalo mai le taua. Fitafita manumalo mai le taua, o le paia lea o le aufaigaluega totofi e le Atua sa o latou faafailelea lona ola ma lona soifua faaleagaga e ala i lona tofiga aoao fesoasoani. A o le tifa lea e fai mai sa saili i le alititai, o le ola lea o Togia lea ua i aao o lona matai. Se malama a taeao pe a maea ona toe sauniga, ona tatou molimoli atu lea o lona tino maliu i lona oliolisaga tumau. E foi le palapala i le palapala, e foi foi le lefulefu i le lefulefu, o le mea na fau ai oe ma a'u. A o le manu lea o le vea lea fai mai e ilo vea, o e uma lava sa soifua ma ola mai i Samoa, latou te malamalama lelei i le manu lea o le vea. O le manu e le o se manu tele faapea, se tamai manu lava laitiiti faapea. A o lenei manu, o le atamai ia ma le poto. E pe sili atu le atamai o le manu lea ia a'u po o oe. Ona ou manatua ai lea i aso ala, oke a lou matua ma toeaiina, tulou lava i lou ava tele ma lou faaaloalo tautala ai. A oke le loomatua ma le toeaina pe afai ua ta le usitai ma faalogogata, faapea, E, lou pogaua, taoia oe se umu, toeitiiti ou alu atu, ma ma ma, a na o ai se meaola e sili atu le poto iā oe. Faapena tonu lava. Tatou vaavaai la i meaola ia i nei, ese le atamamai. Ioe, a ou matamata i le TV i totonu o malae vaalele, fealualuai solo lava le tagata ma le maile, tulou lava le faafofogaaga. Na ona alu atu lava tu sogisogi, savali, tu sogisogi, savali. Na ona toe savali lava toe me'i mai tua tu, faapea loa ma ona lima, saofai loa. A, ia ua maua i ina. Ia, tatou vaavaai, tele o fualaau faasaina, ma mea ia ua tatou vaai nei, ese le atamai o nei mea o meaola. Ioe, e faapena uma lava le, le manu lea o le vea. Le manu lenei o le vea, a oo loa ina maliu se isi pe ua valaau le Atua i se isi, e tagi faataamilomilo solo i le, aemaise lava le itula o le afiafi, e le tagi i le ao, ae taimi lava ua pogisa ai, taimi lena tatou te faalogoina ai, ua tagi solo le tama, ioe, taamilomilo solo, malama ifo le taeao, a, ia, ua malaga se isi, ia, pe ua ifi foi se isi, ia, ua faapena lava le soifuaga lenei. Le manu lenei o le vea, e faatusa o oe ma au. O fea lava le mea tatou te o i ai i lenei lalolagi, e tulituli apu lava tatou e le oti. Aua ia Togia na ola i Samoa, sau i Niu Sila, lea ua oo mai i Ausetalia, a o lea e tulituli apu lava e le oti. Faapena, fea lava le mea tatou te o i ai, e tatou te feagai lava ma le oti i le finagalo o lo tatou Matai i lagi. Ona faaiu ai lea o lau molimau e faapea, O se taumafa manogi lena i le faiai muʻamuʻa pe a le fiafia i le lauʻulu saposapo. Ia manuia tele le tatou tapuaiga i lenei afiafi i le suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Soifua. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga. O lou igoa Manupo Lopaki Valuvalo, alo matua o Ngeli, tuafafine matua ia Sepolonu. Avea lenei taimi e momoli atu ai se alofaaga mo si matou uncle ia Togia Sepolonu. Faafetai lava uncle mo mea lelei uma sa e faia totonu tatou aiga. Faafetai mo lou alofa. Amuia oe ua e oo i le nuu tumau. Ae faafetai ua e toe faatasi ma ou matua ma lou tuafafine, ia aemaise le tatou matai. O alofaaga ia mai matou i nei, Maniga, o lana tama Ngeli, Damascus, faapea foi ma tama ia Kaua, ia ma lou favourite nephew o Lopaki. Manuia lava lo malaga uncle, ia alofagia le Alii ma oso nofoaga tumau i le lagi. Alofaaga mai a makou ma fa soifua. Oi uncle, ae oo le vaiaso lea, tau mai numera o le loto faamolemole. We love you. Fa uncle, manuia le malaga. Le la le fai salamo, Vivii atu ia outou i le Alii, auā e faavavau lava lona alofa. Ou te faatalofa atu i susuga i faafeagaiga, i le susuga i le Taitai ia Maola, faapea aiga lua, aua le tatou afiafa i le aiga. Mo lo outou silafia, o au o le tuafafine o Sepuloni. E toaono i matou, e tolu tama, tolu teine. O le ulu matua o Manupo Faamoana Falepau. Soo ai ma le uso ia Neli Valuvalo, ua amia o ia i lona matai. Lona tolu, o le susuga le aoao fesoasoani o Togia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau. Ma o lenei e tautala atu, o teine Laulosa Falepau, ma le tuagane ia Vaegaau, ma le uso po o le uii foi lea o matou o Aati Tuiluga. I le amataga o le tausaga lenei, na sau ai Sepuloni e asi maua. O lau fusi faatalofa ina ua taunuu ma le manuia lana malaga. Ma lau fusi faatofa foi lena. O lau lupe sa faalele ua lele atu i le vao puanea. Le faletua ia Sa ma le nofoaalo. Ia faamafanafanaina outou e le Atua, auā le motusia ai o le tou mafutaga, o le sa pele i outou loto. Aiga pele o si ou tamā, faapea le aiga o si ou tinā e pele i le agaga o Sepuloni, o uso ma tuafafine. O le a se upu, a le a foi se tala, a le a se tu ma se aga le tautamalii i sa outou faafofoga. Alu ia le auauna ma ona sese, auā ua faatali mai lona matai i le nuu e fai mo tatou, e leai se tagi, leai se faanoanoa, na o le fiafia ma le olioli. Le a faauma atu lau molimau i le pese sa e pese ai ina ua uma lau molimau iā Gelu. Moʻomoʻoga sa molia i talosaga, alofaga sa nonofo faatasi lenei olaga. A o lenei ua valaauina oe, e Ieova lo taua leoleo mamoe. Musu e, musu e, Oi atu ma le tagi, oi atu ma le tagi, manatua aiga o lo o faatali, o lo o faatali, ua valaauina nei oe e le Tupu i le lagi, Tupu i le lagi, lau Penina, o oe lau tele tasi. Manuia lau malaga, Sepuloni, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene. Faatalofa atu lau susuga faafeagaiga Maola, aemaise le faletua ia Moli. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega o lo tatou mafuta i lenei afiafi, aemaise le tinā ia Sa ma le nofo a alo, loto tele, mafanafana ai le mafutaga ma le tama ua amia i le Atua. Ae na papa ave loa se molimau vaegaau ua alu le mafutaga mo lou uso totogia Pologi. Pologi, faafetai, faafetai lava mo mea uma. Pe e fautua mai ia te au, lea ua manuia ai ma maua ia te au le malosi. Faafetai mo fautuaga mo mea uma i lou alofa ma lou agalelei. E le galo oe le uso. Sau ia ina alu. Alofa le Atua e faaavanoaina se nofoaga i le lagi, ua oe le uso. Toe le sa, ia loto tele. Alofa le Atua faamafanafanaina oe ma le fanau. Faatalofa atu foi aiga galua, aiga o lou tama ma le aiga o lou tinā. Ua amia le uso a Sipolonu, o le lona lima nei, le fanau a Ai ma Falepau. O au vaegaau, te molimau na mo le uso. Faafetai lava mo le avanoa. Soifua ma ia manuia le afiafi. Le oti e, o fea ea lou tui? Le tuugamau e, o fea ea lou manumalo? Ou te faafeiloai ma faatalofa atu i le susuga i le Taitai o le sauniga i lenei afiafi, lau susuga i le faafeagaiga ia Maola faapea le faletua ia Moli. Faafeiloai atu foi i susuga i faafeagaiga tatou faatasi i lenei afiafi, aemaise le paia i aiga na lua. Faafetai le susu mai, faafetai le afifio mai. Ua maualuga ma maua ai e i matou le mafanafana faapea le tina ia Tualesa ma le fanau. Ae o le agai loa se lagona po o se molimau i le tuagane. Mo lo outou silafia o lou tagata, o au o Aati, o le uii o le aiga. Maliu lou tinā i Samoa, a ua i Niu Sila sa ma Sipoloni ma le fanau. Sa ia taumafai lava e aumai a'u. Le lava le faasoa na o ia e faigaluega. A o lona naunau ma lona faituafafine, na ia aumaia ai lava a'u i Niu Sila ma matou nonofo ai. Na o ia le lima faigaluega, le lava le faasoa, ae sa ia taumafai lava ma ia aumaia a'u i Niu Sila, ua ou manuia ai, fai lou aiga, fai lau fanau. Faafetai Togia, faafetai Sepuloni i lou faituafafine. E le galo au galuega, e le galo lou alofa ia i matou ma matou fanau. Maimau e pe ana mafai ona tatou feiloai faaletino, kisi atu, opo atu, ae faigata ona o le faamai. Ae sauia le tuagane ina alu, ia manuia lou malaga. Faafetai mo mea uma sa e faia mo matou, aemaise a matou fanau. Faafetai Togia, faafetai Tualesa mo fautuaga mo le tuagane, mo le, mo le, mo le tuagane. Ae o le a faa mausali lau molimau i sa'u pese i si o'u tuagane. Asoso le vasa o le olaga nei, ma ua faiaina i le pavaivai, mafaufau i mea sa manuia ai, e te ofo tele ai ma fakafetai. E te ofo pe afai taua mea taitasi ua ia fai mea ua faia e Iesu mo oe, e te ofo tele ai ma fakafetai. Nei ia onosai puapuaga, e le tupu fua mea faapena. Aua e te fefe o ia lou talitali, e manino mea uma i luga. E te ofo lava pe afai tau ai. mea taitasi ua ia fai mea ua faia e Iesu mo oe e te opotele ai ngā whawhetai. Faafetai lava mo lou avanoa ona o Iesu. Amene. I le ava tele ma le faaaloalo e avea ai lenei avanoa e fai se molimau puupuu e tusa ai ma le mamafutaga ma le Tama ia Togia. Tasi lava le faaupuga ou te faamatalaina i le soifua tautua a Togia i totonu o le matou aiga, aemaise le Ekalesia o le Atua. O le alofa i nā valea, tulou le gagana. Uiga o le tala, tiga le le tagolima ma le mativa, so o se faalavelave e patino i totonu o le matou aiga, e tatau lava ona auai Togia ma le faletua ia Tualesa. Pe kiki pe kele, ae faakino pea le alofa. E faamausali se kala i le ma tausaga tonu o le ola taumafai i totonu o le kolisi. Malaga atu Togia e tasi foi faalavelave sa tutupu i, sa tupu i Samoa. Au alu piki mai Faleolo. Ma o loa momoli i o Vailele. Ou tauala atu e ave lana atu aku pau totonu i le fale. Ae fai mai lana tala, a lea ua i lou ako, lana ako faafafa. A o le ako pau, o le ako pau na toe alu ma oe, o na e tumu i pisupo. Ioe. O le alofa i ngā valea, pe kiki pe kele, ae taumafai pea aua le manuia o matou le fanau. Faaleo le agaga faafetai, tama, Togia, lau susuga i le aoao, lou kiki faitama, aemaise lava upu faalaiau ma upu faamalosi a o mafeagai ma le ola taumafai. O lea ua manuia maua ona o le tuutuutaliga mai ia ma le musumusu mai ina ia fai lelei le aoga, ma ia fai lelei le tautua mo le Atua ma Lona finagalo. Ia togia sau laia, sau ina manuia lau malaga, tafimala le faigamalaga, maua sou nofoaga tumau i le lagi. Se taimi muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou feiloai. Ia o se tala lea ma le agaga faaaloalo. O lou igoa, Lelilio, Luka Tuiavii, o le tuagane o Tualesa Falepau, faletua o le oo Faelagi le Folauga. Na ou mafuta ia Sepuloni vaeane ona suafa, lona tofi aoao fesoasoani, ina ua malaga atu e mafuta ma sa i lo matou aiga i Uafato i Fagaloa. O se tagata e matatiotio, e vaeoso ma vaemama i so o se faatinoga. Tuua lea Uafato ae malaga i Vailele i lona aiga, ma sa ou nofo aoga i Vailele, a o soifua mai si ona tinā ma le tinā o lona tinā. O Sepuloni o le lima taumatau o lona tinā, aua le faia o le fatuaiga e faamoemoe i ai fuafuaga uma. Na o latou tuua Samoa malaga i Niu Sila i Aukilani. Sa maua foi le avanoa mai ia te ia ma le toalua ou te malaga atu ai i Niu Sila. Matou mafuta ma nonofo ia 5 tausaga. Sa ou matauina le osi aiga, e fiafia i aiga, o ona aiga ma aiga o lona toalua. Sa malaga mai i Sepuloni ma faigaluega i se vaitaimi. Peitai, na toe fia foi ia Sa ma le fanau fai mai ua mesia latou. Toe malaga mai lea o i latou i le 1997, ona matou mafuta mai ai lava lea seia faauma nei i le oti. O lona olaga fiafia, sagisagi fiafia pe a o matou o atu ma le toalua ma le fanau, e le galo. E tele faalavelave o galuega a lo matou aiga e taulamua ma fautua malosi, fai ia lelei. Talofa ua maliu, o lo o talia femalagaaiga vaalele, matou te fia malaga atu e molimau le fale o lou tinā ma le aiga ua maea ona fausia i Vailele. E fautua mai ia te au i fuafuaga i le aiga ma le lotu. Ou te faasoa foi i ai i taimi e faavaivai ai. O se tagata e taulamua i mea e fai a le aulotu pe a auai. Talania foi i le taaloga lea o le Kirikiti Samoa. Fesoasoani malosi i faatinoga fai a le Ekalesia. Tele nisi mea e fia molimau e utiuti le taimi. Sauni ia i taimi uma i lona tofi aoao fesoasoani EFKS i Campbelltown e pei o se uso ia Tea. Faamagalo so matou sese, matou alolofa tele mo oe, e misia lava oe, manuia lau malaga, maua sou nofoaga i le Malo e faavavau, lofaaga o le Lio, Fitu ma le whanau. Faafetai sa maua le avanoa e toe talanoa atu ai ia te oe le tinā o le aiga. O lea faatoa tuua mai le matou sauniga lotu i lenei Aso Sa. Ia ua manatu o lo o faapena ona maua pea oe ma le fanau i faamafanafanaga a le Atua ona o le uso po o le tama o le aiga ua valaauina e le Atua e ala i lana valaau paia i le soifua o Tanuvasa. Ia, ae ia alofa, o le tala ma le agaga faaaloalo ona o ia taimi ua alu sa tatou mafuta ai, sa lagona pea le agaga alofa ma le fia mafuta faatasi, ae ona ua le o toe fetaui lenei vaitau ma le tatou puipuia o le faamai ua mafua ai ona tatou le mafuta. Faamalulu atu ai ia te oe le tinā, ia aemaise foi o si fanau. Pau lava o lea, ia alofagia e le Atua le malaga a Tanuvasa, maua sona nofoaga e mafuta ai ma lona alii sa auauna i ai i ia tausaga e tele ua alu. Ae alofa tele atu sa mo oe, ia alofa le Atua faamafanafana atili pea oe ma si fanau. Alofa atu foi i le uso ia Manupo. Ou te le iloa po ua malaga mai Manupo pe leai. O le tala lea ma le agaga faaaloalo. Manuia le tatou aiga i le alofa o le Atua. Faafetai. Faafetai mo lou avanoa. E le umi sa'u molimau, o lena ua molimau atu nisi o le tatou aiga i le tele o uiga o Sepoloni. A o la'u molimau, ou te fia faataoaina le upu alofa. Ou te molimau atu ai i si o'u tamā o Sepoloni, o se tamā e alofa. O le alofa o Sepoloni na aumai ai a'u i Niu Sila, mo so'u lumanai manuia, aemaise o nai o'u matua ma si o matou aiga i Samoa. O le alofa o Sepoloni na maua ai la'u galuega ma ou faigaluega ai i totonu o Niu Sila. O le alofa o Sepoloni ma Sa na faatelē ai la'u faaipoipoga lea sa molimauina e le tatou aiga. O lona alofa foi sa faufautua ai ina ia manuia lo ma aiga. O le mea lea e le mafai ai ona galo ia te au le alofa o Sepoloni ma Sa ia te au. Sepoloni, tau ia ina ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Ia manuia lau malaga, tofa soifua si ou tamā peleina Sepoloni. Ua faatalofa atu i lenei vaega o le o le o le o le aso i e foi o lo o la matauina mai lenei faamoemoe i le toe aso o le o le ma le mafutaga ma le uso ia Togia Sepoloni. A o se molimau puupuu mo le mafutaga ia Sepoloni, ia, e le o te tau faamatalaina le ia galuega lelei a le uso ia Sepoloni ma le faletua ia Sa sa faia ia i matou i totonu o Aotearoa nei. O, o taimi uma matou te matou te i ai i le fale o Sepoloni ma Sa, matou te aai ai ma matou momoe ai tele o taimi. E leai se, leai se lava se matou vaaia se foliga e, e, e ono faaisaisa mai ai Sepoloni ma Sa ia te i matou, e tali mai lava matou i le agaga o le fiafia ma le laumata fiafia. O le mea lea e misia ai lava ia Sepoloni i totonu o le matou mafutaga. E le misi lava i afiafi uma lava e fiafia lava Sepoloni e faamaopoopo lona aiga ma matou viivii atu i le Atua. O i foi ou te talitonuina ai, ua, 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 ua tatau ai ma ono mea i le laua valaauina e pei ona valaauina ai Togia Sepoloni i lona tofi aoao ma le faletua ia Sa. E, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua ia le tagata ia ma ana galuega lelei na faia. O Togia Sepoloni foi, o se tagata e faamaopoopo i lona aiga. E tautala sao foi i mea e fai a le aiga. E tano mai ma fusi mai ma aapa atu ma laveai mai ona ona tausoga ia ma ona aiga. Atonu o le, o le, o le matou mafutaga i nei i totonu o Niu Sila, molimauina ai lava le agalelei o Sepoloni. Sepoloni, ia manuia lau malaga. Alofagia le tina ia Sa ma le fanau. Soifua ma ia manuia. Faafetai mo lou avanoa ou te faia ai se molimau mo Togia Sepuloni Falepau po o le Susuga i le Aoao Fesoasoani. Ua tele upu i manu ae itiiti upu i mala. O le aso e ata ai ma le aso e tagi ai. O la Solomona i lana pese, ua ia avea au lau ua ia ave lana fale uaina, o lana fua taualuga o le alofa lea. Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei o ia. Amuia e ua oti, e oti o i le Alii ia. E le oti e, o fea o i ai lou tui? Tuugamāue, o fea o i ai lou manumalo? Talofa, talofa, talofa lava. O au o Kava le fauofa, o le ulumatua i le fanau a Lefau ma Hepi. Faafeiloai atu ai le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, i lenei vaega o le aso, o paia ma mamalu faalenuu, faale-Ekalesia, o le a le oo i ai se faamatalaga, aua e le gafataulimaina e lou nei tagata faatauvaa. Paia lava ua taoto a o se alaoo. O le a sui tonu loa le mata o le niu e tusa o le faamoemoe ma le molimau atu i inei i Samoa. O Togia o se tagata e le manofonofo i totonu o lona aiga i Vailele. O se tagata e finau pea i A manatu i le tele o tausaga ua alu, so o se taimi e ta'u e ta'u sana sau i Samoa, e soo uma ona aiga e alu e faafeiloai, faafeiloai i ai, a o lenā feiloaiga o tupe lava e fai ai. O matou matua ia e oo ia i matou fanau, ta te faalogo atu lava, tupe na aumai ia Sepuloni, o se tuagane lima foai. Toe alofa, e iloa lelei lava, aua e le pei o isi e omai seiloga lava e atoa le vaiaso faatoa vaaia. A o le tuagane, o le aso lava taunuu mai ai i Samoa, e soo Vailele o fealuai seiloga lava e faalogo atu Sepuloni ua le lavā sau loa moe. Ua fetaui lava le suafa Togia, o se tuagane tamalii ona uiga, ia faaopoopo i ai ma lona valaauina le galuega a le Atua aoao fesoasoani. Ua atili ai ona malu alii Togia e le galo la'u vili mai ma faapea mai, Ua ou mimita lava ua ou mimita lava Kava. Na ou fesili atu i ai, ae tali mai, Po o le a, po o le a, ae fai mai, Faafetai lou faaea aiga. Faatoa oo lea o tatou aiga i le tofi pulenuu. O lana upu mulimuli, faamanuia e le Atua i le lua valaauina. Ae tatala loa alavaa ou alu atu loa ma si ou toalua ou te fia auai i le fono a le nuu. Oi, talofa, ua le tau lau o le faamoemoe o si ou tuagane. Pei ona manao mai ai e sau nei i Samoa. E talofa si ou tuagane pele i lou loto. Le galo au galuega lelei sa e faia. O se tagata e loto maulalo, e alofa i so o se tagata i totonu o le tatou aiga, aemaise lava i nai ou matua, aemaise lava si ou si ona tuafine lea e nofo atu i totonu i le aiga i Samoa nei. Mapu atu ia oe le tuagane i le nuu, galo ai tiga i lou matai o lo o faatali mai mai luga. Maua sou nofoaga mau i le ola e faavavau. Tofa soifua Togia Sepuloni Falepau, manuia lau malaga. Tofa o kava le fauofa Togia Amina ma le fanau, alofa tele mo oe. Faatalofa i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Maaola Roma ma le faletua ia Moli. Ofo alofa ma faatalofa i lau susuga i le Toeaina o le Pulega Sini Saute, lau susuga Kolia Kolia. Faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua o lo o mafai ona maua mai le sauniga faaleaiga i le susuga i le Aoao ia Togia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau Afoa. Ia, mo le silafia o a'u o Vaivasa Faofua, e tausoga maua ma le susuga i le Aoao, o lo'u tamā, o lona tuafafine lona tua'a. Fia fai foi se molimau mo le tuagane, talu ai e vavalalata foi le ma mafutaga. Sa o matou mafuta i Niu Sila, sa o matou nonofo faatasi o laua ma le faletua ia Sa ma le fanau. Ua oo ina fai lou aiga ma faamanuia mai le Atua i se fanau, matou mafuta pea ma Togia ma Sa. Faatoa matou valavala lava ma le tuagane ina ua tapena mai i Ausetalia nei ma le aiga i le tausaga 1997 po o le 98 ua le maua. Ona matou tapena mai ai foi lea mo Ausetalia nei i le tausaga e 1999. Na matou faamautu mai i ai ma o matou nonofo faatasi foi ma le tuagane ma le faletua ia Sa ma le fanau. Ou te molimau atu, e ese le faamaoni o le alofa o lenei tama i lau fanau. Ina ua matou o e atiae o matou lava aiga i nei Ausetalia, e le misi le alu atu e asi si au fanau. Ou te faamoemoe i ai pe a fai ni mea i totonu o le matou ekalesia. Le mafai ona misi ma le faletua ia Sa. Lotulotu atu lava e avatu se mea e fesoasoani i lo ma faamoemoe. O ona uiga ia e le tau faamatalaina i so o se mea e fai o lo matou aiga. O la'u toe vaai mulimuli lava ia Togia, o le tausaga lenei ia i le masina o Mati. Matou talatalanoa lava faapea mai lana tala, Sauni tatou o i Samoa pe a tala alavaa se i asi o tatou aiga, aua o a'u lea ua i ai lo'u pasese ua uma ona totogi. Talofa e i le tuagane. O le a leai se isi ta te vaai mai ua alu atu e asi si au fanau ma support maua i mea e fai a le ma ekalesia. Sau ia ina alu, manuia lau malaga Togia, saunia e le Atua se avanoa o le lagi mo lana auauna mo le ola e faavavau. Maua foi le mafanafana o le alofa o le Atua i le faletua ia Sa ma le nofo a alo. Faalototeleina uso, tuafafine ma fanau ma le aiga loto faavauvau. Maua foi le lototele i paia o le Ekalesia i susuga i toeaina ia Kolia Kolia ma le Pulega aemaise le Matagaluega. Tusa ma le valaau paia a le Atua i susuga i le Aoao Fesoasoani. Amuia lea auauna e valaau mai lona Matai a o loo faapea ona galue ai. Manuia lau malaga Togia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau Ofoa. Thank you, Pa, for the beautiful 10 years that you gave me, and I'll miss you dearly. Bye. Thank you, Pa, for all the things you've done for us, and we love you so much, Pa. Manatu o lea ua faafofoga le tatou sauniga, o fea lava le tafa o le lalolagi ma le atunuu o lo o e faafogafoga mai ai, ia o lea ua outou maimoa ma faafogafoga i molimau o le Susuga i le Alii Aoao vaeane le Tuua o le Malo. Ua ou manatu foi ua mafatotoga ma ua taua lava lea i la tatou faalogologo o taleni, ia aemaise foi o meaalofa a le Atua sa faaaogaina ai le auauna, ia e taua foi lo tatou foi faalogologo atu, ia a o tatou feagai ai foi pea ma tiute ma faiva, ia ma lo tatou valaauina i so o se tiute. O lea e faafetai tele lava paia o le tatou aiga e tusa ma molimau matagofie. Ia, ona o le manumanu i le tatou taimi ua utiuti, o le a sosoo ai ma a tatou talosaga. Talo o le faafetai, o le faatoesega, ma molimoli atu o tatou manao i le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. E le itiiti le agaga faafetai i le Alii e, ona o lenei lava ituaso aemaise o la matou faalogologo i molimau matagofie o lau auauna o le Tamā, ua e valaauina ma faamanavaina ana galuega, le soifua ma le ola nei. O le agaga faafetai le Alii e, ua matou faalogologo ma le manino o se tasi o meaalofa na i totonu o lenei aiga, e le gata o Sa ma le fanau, o nai ona uso ma nai ona tuafafine, aemaise lava o le aiga potopoto, o le pulega, o le aulotu ma le ekalesia, ae a foi le Matagaluega ma le Ekalesia Aoao. Matou faafetai lo matou Tama i sao taua ma le aoga, Togia Sepuloni Falepau. Matou talitonu e tele foi nisi ua manuia ma lelei ai ona o le faasoa ma le alofa fetalai a lenei auauna. Matou faafetai lava le Alii e, e ui lava ina puupuu ma saasaa aso o le tagata, auā ua faamatalaina e pei o le mutia e fuga mai i le taeao ae a oo i le afiafi ona magumagu lea. Ua faamatalaina foi e pei o le lautele o le alofilima. A ua matou talitonu le Alii e, o le mea aupito sili ona taua o le faaaogaina o lona soifua ma le ola, e auauna ma tautua e faia lou finagalo lo matou Tama. Matou faafetai le Alii e i lenei meaalofa taua ua e foaina i totonu o le aiga ia Sa ma le fanau, aemaise foi o le aiga potopoto. Matou faatoese ma matou faamaualalo le Alii e, aua e leai lava se faiva e asa ma se maumau. O le a foi le tautai matapalapala, e le atoa lava i'a i lona vaa. O lea foi la matou talotaloga ma la matou faasifoga, silasila alofa maia le Alii e, o a ni sesē ma ni faaletonu o lau auauna, e le gata o le va feagai ai ma ma le toalua ma le fanau, ae a le Ekalesia sa auauna ma tautua ai, o le pulega ma le Matagaluega, aemaise o le aiga potopoto, aemaise foi o le va feagai ai ma laua fia. Faamagalo lo matou Tama. O ni o matou foi faaletonu i le va ma le auauna, matou tatalo lava le Alii e ia avea pea le toto taua o Keriso lo matou Alii Faaola, e ui magalo ai ni o matou sesē ma ni o matou leaga. Tafimala le faigamalaga a lau auauna. Matou tatalo ia maua pea le mafanafana ma le toamalie, maua le filemu i le tinā ia Sa ma le nofo a alo. Ia faamafanafanaina foi le aiga potopoto, mai lava i e matutua e oo lava i alo ma fanau. O le pulega ma le Matagaluega, ae a le Ekalesia Aoao, faapea foi le nuu o lo o tapuai mai. Matou tatalo le Alii e, ia, saunia i matou, ia auā lona toe aso, le aso a taeao, tau manuia mea uma i lou faatasi mai. Matou valaau, ia, fuafuaga foi o totoe o lenei afiafi, tatou ma lau afio e manuia ai mea uma lava matou te faia. Ia, ia faamafanafanaina foi nisi o aiga o feagai ma le loto faanoanoa ma le loto faavauvau. O a matou tatalo ia, le Alii e faatasi ai ma tatalo lilo i o matou loto, faia pe i ai lou lava finagalo paia. Ona o lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a le usuina le tatou pese, o lea ua manumanu foi i le tatou taimi, Ia le paia o le tatou sauniga, o le faitauina o le Tusi Paia, ia, ona sosoo ai lea ma sina upu faamafanafana, ia, e taualuga ai sauniga faaleaiga o lo tatou uso. O le tusi faitau o lenei aso, o le tusi mai le Feagaiga Tuai, Perofeta o Sakaria i lona mataupu e 7, ae o le a ou faitauina na o ni fuaiupu, ia, e fai i ai ia se feau faamafanafana, ia, a o se feau faaleagaga foi, taua i le tinā ia Sa ma le nofo a alo, taua foi mo i tatou uma. Sakaria i lona mataupu e 7, a o le a ou faitauina nai fuaiupu lava. Ua tulei mai foi le afioga a le alii ia Sakaria o lo o faapea, Ua faapea ona fetalai mai o le Alii o au, o lo o faapea mai, ia faamasino i le faamasinoga tonu, ma ia agalelei ma alofa o le tasi i le tasi, aua le faasaua i fafine ua oti a latou taane, ma e ua matua oti, o le tagata ese ma le ua mativa. Aua foi le manatunatu i o outou loto i se mea e leaga e fai e le tasi i le tasi. A ua latou le mafafai ona uai mai o latou taliga, ma ua liu tua mai i latou ma le finau vale, ma o latou taliga ua faatulituli ina ia latou le faalogo. Ua latou faia foi o latou loto ma Samira ina ia le faalogo i latou i le Tulafono ma afioga na auina mai e le Alii o au e lona agaga perofeta anamua, o lea na tele ai le toasā o le Alii o au. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia ia te Ia pea Lona viiga ma le faamanu nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. A ua latou le mafafai ona ua'i mai o latou taliga, ma ua liu tua mai i latou ma le finau vale, ma o latou taliga ua faatulituli ia, ina ia latou le faalogo. Ua o nai upu ia o le fuaiupu e 13, ua aumai e fai ma matua o le lauga o lenei afiafi. But they refused to pay attention. Stubbornly, they turned their backs and stopped up their ears. Fai mai le manatu o le aso, faalilo le vaai i isi, faalilo le vaai i isi, making others invisible. Faalilo le vaai i isi, o le manatu lea o le aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso o le Ekalesia EFKS. Ae a le sauniga faaleaiga po o le toe afiafi alaala ma le tama ia Togia Sepuloni Falepau, vaeane le tuua o le Malo i le susuga i le Aoao Fesoasoani. O le sa tausialii ai le faletua ia Sa Togia Sepuloni Falepau. Talofa ua tatala le mafutaga pele ma le mamae i le soifua i le tino nei. Ua faamanavaina foi galuega a le auauna ona o le pule faitoatasi o le Atua. O le tia e le seua, o le mua foi e le fuatia, a o le tā foi e le agaia i le soifua ma lo tatou ola. Tuua o le Malo i le Susuga i le Aoao Fesoasoani ua lagia ai le Ekalesia e pele i le Tama, EFKS i Campbelltown. E susu ai le Susuga i le Toeaina Kolia Fiu Kolia, mamalu o le Ekalesia i ona tulaga faalupe. E a le Pulega i Sini, i Sasae, ma le Matagaluega a Niu Sauelese i Ausetalia. O le tuua o le Malo i le Susuga i le Aoao po o le Afioga ia Togia Sepuloni Falepau, lagia ai Maota i Falepoulima, e afio ai le falefia o alii ma le Maopu, e susu ai le gataiala, le mamalu ia te oulua nofoa ma tuanofoa, ma le nofo ituaiga ia te oe Saleupolu. Paia ia ma mamalu, sa foi ma faiga, vaeane le tuua o le Malo i le susuga i le aoao fesoasoani. Na vaavaai ane lea i le manatu faale-Atua i lenei afiafi, o lo o faapea mai, Faalilo le vaai i isi. Faalilo pe faanana le vaai i isi. E i ai lava le faitau e masani ai le atunuu, e nana fua le tetea ae le lilo. E lilo utuma ae aliali utumau. E ui lava foi i le muagagana o faiva o Fiti e le lilo, peitai, e lililo ae le lilo pe natia. Faalilo le vaai i isi. E faapefea ona tupu o lea mea? Afai o le Atua o lo o tatou tapuai ai, o le Atua e i ai mea uma, e leai lava se mea e lilo i Lana silafaga. Le Atua o augatama ua mavae, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, ma le Atua o Iakopo. Lea foi e saafi Tavita i lana, i lana Salamo e faapea, Ou te alu ea i fea i lou agaga? Ou te sola i fea i ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Pe fofola foi lou moega i Seoli, faauta o i ai lava oe. Pe ufitia au i le pōuliuli, a o le pōuliuli e le pōuliuli lava lea ia te oe. Tusa ia te oe le pōuliuli ma le malamalama. Lona uiga, leai se mea e lilo i luma o le Atua. A o lea e fai mai le manatu o le afiafi, faalilo le vaai i isi. Se a le uiga? Se a le uiga loloto o lenei manatu? O le ata o le alofa e le faatuaoia o le Atua i Lona nuu. O le ata lea o le alofa, o le alofa laveai o le Atua i Lona nuu o Isaraelu. Uiga masani o le nuu o le Atua, o a tugā, o a faigatā, pe faauliulito le le faalogo ma le le usiusitai o tagata, toe foi lava ma liliu i le Atua, le fofo ma le tali o le faafitauli. Auā o taimi o le perofeta o Sakaria, o le toe foi o le tafeaga nai Papelonia. O se amataga lea o le itulau fou o le ola faaleagaga, ua tatau ona laa i ai le nuu o le Atua. Ua mavae atu le malumalu i Yerusalema sa talitonu i Isaraelu o le nofoaga tumau o le Atua. A ua latou aoaoina mai Papelonia, e le faatapulaaina i Yerusalema le afio o le Atua, ae afio foi i loto ma so o se mea e agai ai ona tagata. E oo foi i le anapogi, a o se tasi lava lea vaega o le ola tapuai o le tagata Isaraelu mai lava i ana muaa. E le o le anapogi i le tagi po o le faatigā o le tino, a o le anapogi i le fai o le amiotonu ma le alofa tunoa. Ua uma le tulau tuai o le anapogi faaaliali foliga vaaia, a ua amata le itulau fou o le anapogi i le loto, ia fai ma afioaga o le Atua. Le agaga o le perofeta o Sakaria ia faailoa le finagalo o le Atua. Ia see ese le tagata mai le faamamafa ma le faataua po o le faamuamua o foliga vaaia ma mea e faaali atu, a ia tapena le loto ma le agaga ia fua mai ai foliga vaaia moni o le alofa ma le amiotonu e faaali atu i le tasi i le isi. Faalilo le vaai i isi, o le faale-Atua lava lea o le vaai i isi. Vaai e i ai le mamalu, e i ai le tumu atoatoa o le agaga o le Atua. O le vaai e lilo ai utumā ae aliali utumau, e lilo ai masei ae iloa taua ma lelei. O le finagalo lea o le Atua i Lona nuu. E ui lava ina faataligatuli ma le faalogo Lona nuu, ua liliu mai foi o latou tua, ae le i faoa le ta i Lona finagalo. E manumalo pea le alofa. Le alofa lea fai mai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kolose, o le mea lilo sa natia talu mai e le au augā tagata ma tupulaga ua mavae, ae a ona po nei, ua faaalia mai i ona tagata paia. Le finagalo o le Atua ona faailoa atu iā i latou le uiga o le silisili o le lelei o lenei mea lilo o inu ese. O Keriso lea o lo o iā te outou, o le faamoemoe i le manuia. Faalilo le vaai i isi, o le vaai faale-Atua e laveai ai tagata ua mafatia. E faasao ai le tagata ua puapuagatia. E faaola ai le tagata ua malaia. Ou te manatu o se faamanatu taua foi lea ua faia e le Afioga ia Togia Sepuloni i totonu o lo tatou aiga. O le faalilo o le vaai i isi, o le faalilo o le vaai i le lalolagi, ae fotuai mai le vaai i le lagi. O le avea ma aoao fesoasoani, ua faalilo ai lana vaai i le lalolagi ma ana tu ma ana aga, ae alo mai e atiae le finagalo o le Atua. Lea ua iu lava lona soifua. Iu lava lona soifua o atiae, auauna ma tautua e fai le galuega a le Atua. Ia o se lui foi lea mo le tatou aiga. Faalilo le vaai i isi. Faalilo le vaai i le lalolagi. Ae tatou taumafai pea ma taumafai pea, taumafai pea e pei ona i ai Sepuloni, Togia Sepuloni, lona valaauina o le aoao, faia lona finagalo. Lea ua iu malo ona faiva, ona faiva ua tuutau, tuuafu, tuumalu, ua faaalia pea le matagofie o Keriso i le soifua ma le ola. Faalilo le vaai i isi. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese, faaiu le pese e 276. 276 le pese o le a tatou faaiu ai. Manatu ua talafeagai foi ma nai a tatou minute o totoe, ia e tusa ma le faailoa mai. 276 pese tatou te pepese ai. Ua taua mai le Malo, ua matagofie naua. Malo na lelei e tumau, e fia mai moa lena. Ua faamama faamamaina i latou o e ua sao atu, sao atu i ai. Ua tea ma mea tiga e fia mai moa i ai. Ua taua feau o fai ai ma ufu e tofusia ai. Laupa ma mapalelelei e fia mai moa i ai. Ua faamama faamamaina i latou o e ua sao atu, sao atu i ai. Ua tea ma mea tiga e fia mai moa i ai. O matou Alii e Iesu, fesoasoani. Tatou faaiu le tatalo. Tumau maia i luga ia i matou le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia e le gata o lenei afiafi a o aso uma lava, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le a ou le toe taloloko i tulaga o le atunuu aua o lele ua malo'u faalaau tapu'e ou paia ma ou mamalu Samoa. Ua taoto foi a taeao ou feoga ma ou faiga, ae mamau afuati ou paia le popo ma ou pa le solo Samoa. Samoa o le ao mamala, e mamaga foi ou tapuafanua ma ou tuaeleele sa. Aua ou te le gafataulimaina pe ou te faitau foi faaaloofilima, ae nuu atu ia faalaei o auga faapae, ou paia ma ou sa ma ou mamalu Samoa. Atu ai ou te le i utuina la le vaiulufia le na i Amoa pe ou te taia le iulauniu lele na faamalumalu ai le Tuiaana a Tamalelagi. E muamua lava ona ou momoli le agaga faafetai i le taitai o le sauniga, i lau susuga i le faafeagaiga Maaola. Lea ua e lulu le aveo ma toto le niusiga i le tuaoi, sa ai le vatapuia o le tagata soifua ma le Atua foafoa. Ua malepe foi le laau nai Fogaa ma Tulimatala ua taape ai nei Falealii. Ae ua e sua foi le tuli nai le pa i Fualaga, ma ua e faamatogi le agalelei o le Atua Silisili Ese. E tusa ai ma le tatou tapuaiga faleaiga i toe sauniga po o le tuua o le Malo i le Afioga ia Togia po o Tanuvasa Manaia, po o le susuga foi i le Aoao Fesoasoani ia Sipologi Falepau Afoa. O lele ua e tapena faafinetoaga lenei afiafi, ua maea foi ona e momoli lenei po ma ano feiloaiga i luma o le Atua. Lele ua e tulei ma saunoa i Afioga Paia a le Atua, ua e talanoa mai foi upu o le ola ma le lilifa o le tuugamau. A lele ua fago ai ata o le pogisa, ae susulu i, ae susulu mai ave o le malamalama o Iesu Keriso o le ao o le Ekalesia. Ua avea lea ma faamafanafanaga sili i le loto mafatia o le faletua ia Itualasa ma le fanau, paia o aiga lua, uso ma tuafafine, ua le mafai ona tatou mafuta faatasi i toe taimi o ona sauniga. Momoli le agaga o le faafetai upu faamafanafana, upu faalaeiau, upu timai, a lele ua matou faalogologo ma faafofoga i Afioga Paia a le Atua, lea na e saunoa ma e tulei ai i lenei nei afiafi, lele ua pai mai le faamafanafanaga sili a le Atua. Le kau faanuu lele sa faamalumalu mai, a lele ua mou malie ese aku. Le ao pogisa sa ufikia ai, a lele ua susulu i ai ave o le malamalama, ua ufikia ai le silasila ma le vaai i le malu o le tapuitea. Paia e o aiga lua, manatu e leai lava ma se isi e sao ma atoatoa i luma o le silafaga a le Atua. Tele ma sese ma faigata, tele ma sese ia leu o le susuga i le aoao. Tatalo atu le agaga ma le faaaloalo, a i ai ni alofa, o le a foi siga i futu, tafimala lau faigamalaga le uso, ia maua sou nofoaga tumau i le lagi. Faamaise le Atua i le faletua ia Itualasa ma le fanau, paia o aiga lua, a tatala le filialii ma tuuama le fua, ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te outou. Faamanuia le Atua i toe taimi o le sauniga. Ieova e, ia faamanu ma viia pea oe e faavavau, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. A i ai ni alofa, o le a siga i It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, the things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Bye, Dad. I le ava tele ma le faaaloalo tatau ai, fai ane le paia ma le malu o Sauiga. I te tautala i le ava ma le faaaloalo, tautala foi ma le faaeteete. Avea ia la faatauvaa, togia paulava, fai ma sui nephews ma nieces uma, nei Crispin. Momoli atu ai o matou moomooga alofa mo si o matou uncle, Susuga le Aoao, Togia Tanuvasa Manaia, Sepologi Falepau. Talofa ua maua le tala, lele o solo le tupe, ua uki foi le tate sa i luga o le vaielu. ma ua gausia ai foi le mea taavili. Ae molimau le aposetolo e nuu ese, o e maliuliutoa, ua maimau auupega o le taoa, aua le valaauina paia le Atua lana auauna. O upu le atunuu, e le faagaloina aofia si ona vao. O lou alofa ma lou agalelei, o lou kiki faitama foi, e le faapito manu e tasi, ua na o lou fanau. O lou alofa faasafua i fanau uma o uso ma outou fafine ma ou kasegi uma. A fesiligia sona pine faamau e molimau ai le aso, lea ua tufusia lagona uma e ala i moomooga alofa ma molimau. Lau susuga le aoao Tonia Sepologi, Saulaia, ia manuia tele lou malaga. Amuia oe ua valaau i le Atua. A o lo o faapea lava ona faia lou finagalo. Auauna lelei ia ma le faamaoni. Ulufale maia, e fiafia lou alii. Alofaaga mulipo, nephews ma nieces uma. Ia manuia le susuga i le taitai. Manuia le sauniga. Faafetai. Manuia lau malaga ako. We love you. I am Christine Arfoa, wife of Arfoa Toitu, our soul. He has given me the privilege of sharing with our family today. Tanuvasa Tongia Sepulungi Falepau, we thank you. We thank you for the difference that you have made in the lives of our family, your church and community. Let that difference that has impacted so many over the years be carried on in remembrance of the man that you were. Tualasa, we thank you for sharing your husband with us. He will be sorely missed by all those that knew him. As a family, we are here to love and support you. To your children, a wife has lost a husband, a lover, companion, and friend. Love your mother and keep her close to your heart. The coming days will not be easy for her. They say that time heals, but ultimately it is God that heals. Treasure the memories that you have of your father and grandfather. Let his legacy live on in each one of you. To all of us here today, we are living in a time of great uncertainty, so when the opportunity presents itself to connect on a physical level, reach out and grab it, for we do not know when it may be taken from us. Take advantage of the different social media platforms out there to connect with each other when the physical is not possible. But most of all, remember to keep Jesus, our Lord and Saviour, as the centre and focus of our lives. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Manuia lau malanga tanuvasa. Le alofa lava sa ma si fanau ia faapea foi ia si tatou aiga uma i Ausetalia. Ia paga lava lenei tala faanoanoa ona ua ma maua tala i le aso na na uma ai le ola o Tanuvasa Sepologi oka oka e se faigata e e e ala ona ou e ala ona ou mafatia Ua pei uma lava ia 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 Sepolo o ia Tanuvasa. Ou te faatusaina lava si ou nephew lea i si ou tuagane o Alaimoana. I o se tagata i e ese foi le tausaafia ona uiga. So se mea lava e pe ma te o atu foi i Australia, so se mea lava e e ma ke e ma ke fekaui ai ma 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 Tanuvasa ma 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 si ona toalua, e e sau a, e aka mai a, pei lava o ka vaai savali mai o si ou tuagane o Laimoaga ma lana aka. Mea na ese lou alofa tele ai i i i si ou nephew lea o o o Tanuvasa. Ou te faatusaina lava iā Laimoaga ona uiga makaakaaka. Ia la, ia talofa e se faigata o lenei tala faanoanoa ua maua. Ia e ui ai lea, e leai se tatou failoko. Ia sa, ia loko tetele ma si fanau. E leai se failoko e pule lava le Atua. Ia ae ou te faafetai lava e au, ia ua, ua, ua amia ia, ia Tanuvasa ua faamalolo ana galuega, ia ae okaoka ai se tele o le aoga o lenei ta mai totonu o le tatou aiga. Ua le gata foi iā outou i nai Ausetalia, ia a faapena foi pe a omai i Samoa. Gata lava lau fetauiga mulimuli ia Tanuvasa ma Sa i le, i le faaofalega Lalomalava lea na omai uma ai latou. Talofa e, ia, ae ui ai lea, ia, e pule lava le Atua i, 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 i lana, i lana, i lona finagalo. Ae faafetai ua faamaloloina foi si tama mai ma'i faigata sa feagai ma ia, ia, ia aemaise foi, ia, ua malolo mai foi lava i tele foi o faafitauli o le olaga nei, ia amuia foi ina ia ua mapu atu i aao o le Atua, ia, ia faamaise ma faamafagafagaina ia oe sa ma si fanau loko tele. Loko tele ina ua alu se pologi, ia ua tele le toa o le fiafia o lona loko i le tausiga ona ia e oe le tinā ma si ana fanau. Ia e faafetai foi lava i faamanuiaga a le Atua na foaina iā iā oulua ma si fanau, ia, na foi ua molimauina foi e oe le tinā. Ia ma te alolofa tele atu lava. Ia e faapena foi le uso i Savaii ia Pesi aua ou te iloaina, ia ua i ai se taimi foi e talanoa mai ai si uso na, ia ae o lo o aafia uma lava matou i le loto faavauvau, ia ona ona le valaau paia ia ia Tanuvasa. Manuia tele lava lana faigamalaga, lau faigamalaga Tanuvasa, maua sou nofoaga mau i lagi. Atonu o le a toe feiloai ma nai ou matua, ia, ma ou grandparents, ia, ma si ou tuafafine, ia, aemaise foi ia aunties ma uncles, ia, faafetai lava, ia alofa, alofa tele atu lava, ia, manuia lau malaga, alofa tele atu sa ia oe ma si fanau, ia, o, o le alofa, alofaaga atu nei ia Folima ma Pagamalie i nei Vaivase, ia, ma le fanau. Faapena foi nai o tatou aiga mai Lalomalava uma o lo o tagi mai ala foi a. A na tatala lava ia, ia borders, ia e vaai mai a, ia ua i ai lava nisi o matou e le mafai foi ona tali alatu. Ia alofa tele atu lava, manuia lona toe sauniga i luga o le laueleele i se aso. Ia faafetai lava, ia fa soifua. Atu ia i latou o lo o maua mai lenei molimau, ia ma o au ua fomalu Evagelia, ia o lo o mamafuta nei ma le tinā ia Penina, o ia o se first cousin ia Tanuvasa Sepoloni. Ia ma e mati molimau atu i lenei lava uso, ia o se uso e faagalogagata i totonu o le ma aiga, ona o se uso e malaga mai i Samoa, ia e oo mai lava ia Tanuvasa i totonu o le ma aiga. E fia mafuta lava foi ia Tanuvasa i totonu o si o ma aiga ma le fanau, ma e o se tagata e loto alofa, tagata e loto maulalo, ma e o se tagata foi e mataataata. Ia e misia lava oe Tanuvasa, ma te alolofa tele mo oe o le ma tatalo, ia tafimala lau faigamalaga, ma te alolofa tele foi mo oe sa ma le fanau, ia outou maua pea le loto tele, i ai le faamafanafanaga a le Alii ia te oe ma le fanau aemaise o le aiga, ia o ma alofaaga e mavae mo outou uma, ia lau malaga Tanuvasa. Soifua. Hello, o au o Teine o le ulumakua a Teine Mamilosi o le sister Uncle Sepolongi. Uncle Sepolongi to me was a very he was a very loving uncle. You know, la misia oe i lou visit mai ia mākou. You know, i me aiga, you were always here. You always help us through it and that, and you were always, you know, the voice of reason, and you know, we're gonna miss you a lot. You know, I know my mom's gonna miss your phone calls and, you know, hearing your voice and that. And I know your kids are missing you quite a lot, Uncle. Ia manuia lou malaga, faafetai mo mea uma, faafetai lou alofa ma lou agalelei ia i mākou ma le tatou aiga. You know, misia lava oe, ia manuia lou malaga, And thank you for everything. And we love you, and you're never going to be forgotten. Thank you, Uncle. Fa Uncle Sepoloni, manuia lou malaga. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. Ou te faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e fai ai sina matou molimau o le susuga i le aoao, tainane foi le afioga ia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau Afoa. Talofa, talofa lava. O mamalu ma paia o lenei aofia, o le a le oo i ai sau faamatalaga. Ia o le a taumafai loa i ni mea sa matou iloa mai le mafutaga ma le tamā lea, aemaise le matou feiloaiga i le taimi sa oo mai ai i Niu Sila. Tusa ma le 1984, sa faigaluega lou toalua i le Auckland Taxi. O i inā sa feiloai ai i le taxi stand o oloa momoli ma iloa ai o laua e first cousin, Samata ma Sepuloni. Fai loa ma le tonu a Samata e alu atu e piki mai latou i le weekend matou te tafafao. O le manaia ia o le matou faatasiga, ese ma le fiafia fai mai lana tala. Pei lava o loo soifua mai lona tamā ina ua feiloai i lona aunty Merapi ma lona cousin Afoa Samata. Vili loa Afoa faafesootai ona cousins mai ma ta'u i ai le latou tei ma lona toalua ma le fanau e o mai mai Samoa e nonofo i inei. Ma fai ai loa ma le reunion 1991. O se tagata e talenia i so o se mea, a siva mai foi oka ta te fia siva fua atu lava i ai. Ae le maua la siva a si au toalua. Tele mea lelei sa ia faia, loto alofa, e alofa i ona aiga, aunties ma uncles ma so o se tagata. Faafetai foi i mea sa e faia i lo tatou aiga. Loto tetele le faletua ia Sa ma le fanau. Manuia foi lau malaga Togia Tanuvasa Manaia Sepuloni Falepau Afoa. Ma ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Matou te alolofa mo oe, maise nai o tatou aiga uma o loo faatali mai mo oe. Soifua. Vivii atu ia outou i le Alii. Vivii atu ia outou i le Alii. Ou te vivii atu i le Alii a o ou ola. Ou te faitaulaga foi ia te ia a o ou i ai i le olaga nei. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i luga o lenei alaata ua faigofie ona fevaaiai e ui ina e mamao ia ma vavamamao atunuu o lo o outou nopiai mai ai. Ae viia lava le suafa o le Atua, ua mafai ona faafaigofie ai ona tatou feiloai ma fesootai i lenei taeao i luma o le nuu, ae le o tua o le nuu e pei o lea muagagana. Faatalofa atu i le taitai o le sauniga i le susuga i le Toeaina Kolia, aemaise o le aufaigaluega paia, Tama Penisione, Faitamai ma le faletua, Susuga i Aoao, Afioga i Tiakono, Mafutaga a Tina, aemaise foi le Ekalesia i Campbellton. Faatalofa atu foi i le faletua o le Aoao ia Sa, aemaise o le nofo a alo loto faavauvau, aemaise foi o matou aiga, o uso ma tuafafine o Togia Sepuloni Falepau. O a'u o Faatea, Masina Polatisano ma te faifeau Makelusa i San Diego, Kalefonia i Amerika. E fai ai a'u ma sui o le toeaina ia Makelusa ma le fanau, aemaise foi o matou matua, Patauave, Moetai, Masina ma Fuataina Afutiti, ia ma Tuagane ia Taulapapa Afutiti, o Malaefiliga, ia ma Alofa Talouli ma matou fanau, ia e faapai atu ai so matou agaga, aemaise foi o se faaleoina o sina molimau puupuu, ia mo toe sauniga o le susuga i le aoao. Fai mai le fai Salamo, Auā o lenei Atua, o lo tatou Atua lava ia, e faavavau, e faavavau lava. O ia lava na te taitaiina i tatou e oo lava i le oti. Ola ma tutupu ae i Moataa ina ua valaauina le tama ia Falepau Afoa, ia a o iti ma amata le aiga i Vailele. O le tinā ia Aai, ia ma nai ona aiga, ia sa tele ina tausia le fanau lenei e toaono, o Faamoana, o Neli, ia o Teine, o Vaegaau, o Aati, ia ma Sepoloni. E tele ina matou fesootai ona pei o lou tinā sa fai ma tuafafine o Falepau i ia vaitaimi, ia ona o le fanau lea a Afoa, ia ma Iutiti, o matou matua o matou matua, ia sa matou ola ae ai i Moataa. O Togia Sepoloni, o se tagata e ese foi si ona toafilemu o nai ona uiga a o matou tutupu ae. E pei o le tele o le taimi e ola lava ia i Vailele ma soifua ae ai i si ona tinā o Aai, ia aemaise foi o le tinā o si ona tinā o Losei, ia o se taulasea, o se fomai sa matou ola uma ai i ia taimi, ia aua e matou te le o i le falemai, ia ae pei o Losei, o le tinā lea sa matou ola ae ai, sa matou sulufai ai i se mai lava o matou tino i ia taimi a o matou tutupu ae. Ia, ma si ona tuafafine lea o Aati, pei o laua sa tele ma nonofo i Vailele ae o le vaega o le fanau a Falepau, ia o Neli ma Teine ma Vaegaau, ia matou ola i matou i Moataa ma matou tutupu ae ai ma ola ae ai. E ui ina matitiva ma vaivai nai o matou aiga, ia ae sa matou ola fiafia lava ona o le agalelei ma le alofa o le Atua. O Togia, e i ai ni meaalofa o le Agaga Paia. E ese le usitai, e ese le olioli, e ese foi ma le faamaoni ma le loto alofa. Ia, e le tele sau tala ina ua nonofo ma faaipoipo ma sa, a o taimi a o matou iti ma tutupu ae i o matou aiga i Moataa ma Vailele, ia, e pei o ia lea sa fetuliai i le va lea e o matou matua i se feau e aumai, ia, ma se feau foi e faataunuu. E le mafai ona faamaimaua e Sepoloni se tupe e toe oso ai i le pasi, ae taofi uma ia ma sefe uma ina ia mafai ona faaoo i le tinā iā Aai i ia aso. E ese le usitai, E pei o lau tala, e ese foi ma le faamaoni. A sau i Moataa, ia e taumafai lava e taofi ia le tupe e ave i si ona tinā, ia ae savali i le va lea o nai o matou nuu. E olioli, e fiafia, a lua fetaui, e faaalia ona foliga fiafia ma mataataata. Po o le a le mamao o le mea e te vaai atu ai ia Sepoloni, e muamua lava ona e vaai i lana ata e faafeiloai mai ai. Ia, e tele o taimi a o matou ola ae ai, ia, e uiga fiafia e faatupu le agaga olioli o matou tupulaga talavou, ia ma le tutupu ae. E masani ona ma feiloai i fono tele i Malua. E uma le fono ia po o se malologa ia ona taumafai lava lea e sue mai ia sona auala ma te feiloai ai ia ma lana ataata. E fiafia lava e feiloai, auā foi e ui ina ou alu atu i Amerika, ia ae pei o ia e na te aumaia le tupe mo a'u. Ia ona ou fai lea i ai i se tasi aso, ia vaai, o a'u e tele atu le rate o le tālā Amerika. E tatau ona ou alofa ma avatu se tupe iā oe. Ae e le, e le mafai ai ona tuua lona agalelei ma lona alofa. E tago lava foai ia ma mo monomono mai se tupe Ausetalia mo a'u. E amata lava ona ava ma mata'u ma usita'i ma loto alofa, aemaise foi o lona faamaoni, ia, i le taimi a o ola ae ai ma tupu ae ai i nai o matou aiga, e le gata i Vailele, ia, a o Moataa foi. Ou te talitonu, e faapea foi lana auaunaga ina ua mafuta ma le tinā iā Sa, aemaise foi o le tupu ae ina ua fai ma aoao fesoasoani i le Ekalesia i Camperton. O lana galue o lo o faatino uma ia i le usitai, o le olioli ia ma le alofa. E mafua ona lelei ma faatupuina le galu, le galue lelei o le susuga i le aoao, ia ona o le lelei o le tinā, ona o le lelei o le faufautua iā Sa, ona o le matagofie o lona fesoasoani ia ma lana tuualalo i le tamā. Mafai ai ona faatino o la tiute ma la galuega ia a o tautua ai i le Ekalesia i Campbellton. Manuia lau malaga Togia, mapu atu ia oe i aao alofa o lo tatou Alii. Tatou toe feiloai i le Parataiso o le Tamā. Faamaise atu i le faletua Sa ma le fanau, faamaise atu foi i nai ou tuagane, aemaise o nai ou uso, faamaise atu foi susuga i le toeaina ma le ekalesia. Sa, fai mai le faisalamo, inā faatalitali atu ia i le Alii, inā lototele ia, e faamalosia foi e ia lou loto, inā faatalitali lava i le Alii. Manuia lau susuga i le Taitai Toeaina Koria, manuia nai o matou aiga uma o lo o faafofoga i lenei taeao. Soifua ona o Iesu, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Alofa tele atu mai Kalifonia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi e totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lou. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Faafetai ona se avanoa le aumaua ua mafai ai e lou nei faatauvaa ona avatu se molimau puupuu mo le tama po o se tuagane ia po o se uncle foi ia i matou. O le susuga lea o au fesoasoani ia Tanuvasa Togia Sepologi ia e tau le aiga o si o matou tinā o Logaitūmua Melefu mai Moataa. Ia i le po sililo ia ua fai i le lagi le folauga a si o matou tinā. Ou te tele tau molimauina le olaga galue o Tanuvasa Togia i totonu o le matou aiga po o le Ekalesia sa ia galue ai, ona ou te mautinoa e tautala lava ana galuega. E mafanafana tele le matou mafutaga ma lea tama. So we had always been close because Mum made sure that you know, we were close with all her, you know, immediate and also extended families. But when our mother passed away in 2012, Tanuvasa Togia took on a more of a father figure role for my siblings and I. I just want to say thank you to this man, Faafetai Faiaiga Lelei Sepologi. Thank you for loving my siblings and I just like your own. Faafetai mo mea lelei uma sa e faia mo i matou o lau pule lea. Our family functions will never be the same without you in your smiling face. Faafetai mo au aoaoga ma fautuaga lelei uma ina sa aumai ai ia i matou. We hope to serve, or we hope to continue to serve in our families and our respective churches, just like you did, always with a smile on your face. There's so much I want to say, but, you know, due to time restrictions, I'll save my novel for another day. But, so ia ina alu tama, alofaanga mo oe le uma. To heaven you shall return with all our hearts. Ia le mafai ona faagaloina oe. Say hi to Mum and Uncle Moanga and Uncle Samaka and Ati Mafua and all our loved ones in heaven. Ia manuia lau malaga. E faasaga ae o mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Faafetai. Tell me, what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like they say? Does the sun shine bright forever? Have your fears and your pain gone away? 'Cause here on earth it feels like everything good is missing since you left. And here on earth everything's different. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing in the sky. I hope you're singing in the angels' choir. And I hope the angels know what they have. Our bed is so nice up in heaven since you were.